Napisał co prawda w oryginale na fortepian, ale utwór tak piękny, że za sprawą aranżacji Stanisława Barcewicza przyswoili go sobie skrzypkowie. No a skrzypką pozazdrościli fleciści, wiolonczeliści, także melodię opus 16, numer 6 Ignacego Jana Paderewskiego można dzisiaj spotkać w najlepszych opracowaniach. Ale bez wątpienia najlepszy jest oryginał, a dzięki wspaniałemu naszemu przyjacielowi, panu Wołodymirowi Dudzie, który zaaranżował zarówno melodię Paderewskiego, jak i następny utwór, który będzie wykonywany Emila Młynarskiego-Mazur. Drodzy Państwo, możemy cieszyć się brzmieniem pełnej orkiestry. Szanowni Państwo, za chwilę przed Państwem Zofia Krawiec, grająca na skrzypcach z klasy skrzypiec pana Macieja Jaronia i zabrzmi melodia Paderewskiego na skrzypce i orkiestrę przy pulpicie Senni Burg.